Dear students, let's start the second lesson. The second lesson name is Gulab Singh. Gulab Singh is the main character in this lesson. The lesson is written by Subhadra Kumari Chauhan. So, let's know about Subhadra Kumari Chauhan. कवि परिचय। सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म प्रयाग यूपी में हुआ था। यूपी इज उत्तर प्रदेश। शी वॉज बॉर्न इन 1904 इन प्रयाग इन उत्तर प्रदेश। बाल्यकाल से साहित्य में इनकी विशेष रुचि थी। बाल्यकाल फ्रॉम चाइल्डहुड, व्हेन शी वॉज अ स्मॉल चाइल्ड इटसेल्फ, शी हैड अ इंटरेस्ट इन राइटिंग द लिटरेट वर्क्स। प्रथम काव्य रचना 15 वर्ष की आयु में ही की थी। She did a first written, that is a poem. Kavya is a poem. She wrote when she was 15 years old. राष्ट्रीय आंदोलन में आप भाग लेती रही। You know the period 1904 when she is born, that time India has not got independence. So they were fighting for the independence. Andolan, Rashtriya Andolan is for the fight for independence. So she is taken part in the freedom struggle or the freedom fights what was happening. आप कई बार जेल गई थी. She was put in jail because of this freedom fight, all these andolans, when she used to go for all these rallies and other things. She was put in jail also. साहित्य और राजनीतिक जीवन में समान रूप से भाग लेकर जीवन के अंत तक देश की सेवा करती रही. She took a equal decision even in her life, that is political life or literate life, literature life. She was doing equally, and still her end, that is still 1948, still her death, she was serving the country. आपकी रचना में देश प्रेम, भारतीय इतिहास तथा संस्कृति की छाप देख सकते हैं. So all her writing, whatever she is written, everything you can see that there is a national loveness or love for the nation because she struggled for the freedom. Same thing. Then भारतीय इतिहास तथा संस्कृति, you can see the history and the tradition what and all we follow. All this will be there in her लेखन, that is whatever she write. झांसी की रानी इनकी प्रसिद्ध कविता है. If you all have learned this poem in small class, झांसी की रानी is her main or the famous poem what she is written. कविताओं के संकलन त्रिधारा व मुकुल नाम से प्रकाशित है. So whatever poem she has written, it has been divided into two parts, that is two books. One is Tridhara is one book and the other one is Mukul. Mukul, these two are the names which has it been published. आपकी कहानियाँ सरल शैली, मधुरतम भावनाओं, आदर्श और यथार्थ के मर्मस्पर्शों संघर्षों पर आधारित हैं. So when she writes a story, how it is very simple, saral shaili, everyone can understand, it's very simple. Madhuratam bhavnavam, and whatever feelings in that is given is really nice. Adarsh or yatarth, adarsh, there is principles in that whatever she write. Yatarth mein marmshab, it is not an imagination, it is not an imagination, it is the real story what she is राइटिंग. आपकी कहानियों पर हिंदी साहित्य सम्मेलन की ओर से 2 बार शेक्सपियर पुरस्कार मिला था. इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस award what she's got, and that she's got 2 times. Who gave a हिंदी साहित्य सम्मेलन as given her शेक्सपियर पुरस्कार. आपकी कहानियों की संग्रह के नाम बिखरे मोती तथा Unmadini. These two are the names of the stories what she's written. The whole stories is into 2 books, Bikre Moti tata Unmadini. So this is about Subhadra Kumari Chauhan. So next we'll go to the lesson Gulab Singh. Who's Gulab Singh? Gulab Singh is the main character of this lesson. As I told about the author, she is always written about what Desh Prem, and her time is before
independence. Only after 1 year after independence she is dying. So before that whatever she's written is about independence everywhere. So this lesson is also taking us to the same thing. So let's start. दिन और तरीके की ज़रूरत नहीं, जब हम अमर अंत की कहानी कहने वाले हैं तब एक दिन और एक तरीके को पकड़कर क्यों चले. सो शी इज़ नॉट स्पेसिफाइंग विच डेट और विच प्लेस और विच दिस इज़ अ स्टोरी फॉर हुम. जब हम अमर अंत की कहानी, अमर अंत विच इज़ वेरी फेमस, हु बिकेम वेरी फेमस आफ्टर दिस. सो फॉर दैट वील जस्ट टेक इट हैपेंड इन one day, someday it has happened. उसके घर में पिता थे, माँ थी और एक गुड़िया सी बहन थी. गुलाब सिंह सारे घर का दुल्हारा था. कौन कौन थे? सो गुलाब सिंह इज द मेन कैरेक्टर फॉर आर story. Who and all was there at home? उसके घर में पिता थे, his father was there, माँ थी, mother was there, एक गुड़िया सी बहन, गुड़िया as a doll, one small sister also was there. गुलाब सिंह सारे घर का दुलारा था. दुलारा pet, he was pet of everyone used to like him. एक दिन की बात है. So one day वह बीमार पड़ा. माँ ने उसका खाना बिल्कुल बंद कर दिया था, पर उसका बार बार कुछ खाने को मांगना छोटी बहन से ना सहा गया. सो वन डे व्हाट हैपेंड, ही वाज नॉट फीलिंग वेल, ही हैड फीवर. सो व्हाट डिड मदर डू? शी सेड नॉट गिव हिम एनीथिंग रेगुलरली व्हाट वी ईट. करेक्ट? इन योर हाउस ऑल्सो व्हेन यू आर नॉट वेल व्हाट विल दे गिव? दे विल गिव यू ऑल kanji, all such things they give. Correct? So same thing here, what did mother do? She stopped the normal food and she started giving whatever was told by the डॉक्टर. पर उसका बार बार कुछ खाने को मांगना छोटी बहन से ना सहा. बट ही डजंट वांटेड टू ईट दैट, ही वांटेड सम टेस्टी फूड. सो ही वाज गोइंग ऑन आस्किंग फॉर सम फूड एंड दिस हिज सिस्टर कुड नॉट सी हिम आस्किंग लाइक दैट. वह चुपके से गुड़ और चने चुरा लाई और खिला दी अपने भैया. वह चुपके से, विदाउट नोइंग मम्मी, व्हाट डिड शी डू? शी बॉट गुड. गुड इज जैगरी. चने, चना ग्राम, you have chana, that one, both she bought it and she started giving to her brother. उसके बाद भैया का बुखार बढ़ गया, पर वो तो खिला ही चुकी थी. After that his fever became more. But what she can do, because she is already given all this. अपने भाई के संतोष के लिए वह माँ बाप का गुस्सा भी सहने को तैयार थी. Correct? If both of siblings are there, your brother or your sister is fighting, but when you both do something, you both are together. Correct? When parents scold you, what will you say? Both of us did. Both of us will get scoldings. But here also she was ready. If her parents scold her also, she was ready to take the scoldings. पर भाई ने गुड़ चने की बात किसी को ना बताई. But what did her brother do? He did not say that. She bought this and gave it to him. धीरे धीरे रोग उतर गया, पर भाई के मन पर बहन के प्रेम की छाप पड़ गई. Again slowly it started coming down. His bukhar came down and what happened? He started having a more impression with his sister. ऐसे एक नहीं अनेक बातें बहन की, माँ की, पिता की उसके मन पर चपी थी. Like this, not only one incidents, there were many incidents in your house also. It is between your sister and brother doing something, only the sister and brother will know. You will not tell to your parents. Like so many incidents, what happened was kept in his mind. वह कभी उसने लड़ता झगड़ता भी, पर आँखों के आंसू और मन के रंग उसके मन पर छपी इन तस्वीरों को धो ना सके. We will fight together with our sisters, we will say that and this everything, but that love will not fade away. Same thing it was with Gulab Singh and his sister. They will fight together, they'll play, they'll cry, everything they'll do, but whenever whatever it is, the love between the brother and sister was very strong. एक दिन ऐसी हवा बही
कि मुरझाए हुए दिलों में नई जान आ गई. So one day it was like that कि मुरझाए हुए दिलों में everything which was fading, this I said before independence it is, so there was some hope that we are getting independence, some no new thing had come. यह हवा उमंगों की हवा थी. That was a umang means one praise or what to say, one moment where you can get something. बड़ा भारी जुलूस निकलना था. जुलूस is a procession. जुलूस is procession. A big procession was coming. We were not supposed to do procession when we were under British rule. It was against British. They don't allow Indians to come together and do any procession. So this was such thing which was happening that time. पर बादशाह का हुक्म था कि जुलूस ना निकले. But what did बादशाह say? बादशाह who was ruling there, who was it? It would might be any king or who's under British rule. So उसका हुक्म क्या था? जुलूस ना निकले, procession should not happen. शहर में आतंक छा गया. When बादशाह told this, the whole place was getting into fighting. Why we shouldn't do fighting between the soldier and the people? Because people wanted to do the procession, but here they were not ready. बड़ा आया बादशाह, क्यों ना निकले जुलूस, क्यों ना निकले हमारा झंडा. बाई ने बहन से कहा. तो बाई became very angry. He saying, who's बादशाह to stop us? Why don't we come with the procession? क्यों ना निकले हमारा झंडा, हमारा झंडा, we will have our own flag. बहन बोली, कौन है ये बादशाह? So the sister is asking, who is this बादशाह? बाई ने कहा, होगा कोई. तो he saying, might be someone. Who know who is he? बहन ने पूछा, क्यों ना निकले जुलूस, क्या है, क्यों ना निकले झंडा. तो फिर बोला, क्यों, उसने क्यों रोका, बादशाह क्यों हमें रोक रहे हैं, जुलूस निकलने और झंडा निकलने से हमें क्यों रुका रहे हैं. बाई कटु स्वर में बोला, हमारा देश बादशाह का गुलाम जो है. तो उसने जब बहन ने पूछा क्यों ये सब, क्यों उसने क्यों रोका है, तो बाई बोल रहे बहुत क्रोध से, with full of angry he saying, because we are under him, we are serving him. हमारा देश बादशाह का गुलाम, गुलाम is we are servants to him. That's why he is doing like this. उत्तरता, जब तब तो ज़रूर निकले जुलूस, हम ज़रूर फहराएंगे अपना झंडा, देखते हैं कौन रोकते हैं हमें. तो he got more angry and what is he saying? We will surely go for the procession. We will surely wave our flag. We will have our own flag and we will surely wave our flag and we'll see that who can stop us. झंडे की तैयारी होने लगी. बहन ने अपनी पुरानी ओढ़नी फाड़ कर झंडा बना लिया. सो व्हेन ब्रदर वॉज वेरी कन्फर्म और वेरी डिटरमिन्ड टू गो, व्हाट डिड द बहन डू? शी स्टार्टेड मेकिंग द flag. How did she make? She took her odni is your dupatta, old dupatta, and she tore it and हरा लाल रंग भी चढ़ा दिया. तो हरा और लाल रंग का दुपट्टा को फाड़ कर उसने उसमें चढ़ा दिया. बाई ने उसे अपने खेलने के डंडे से बांध लिया. उसके पास एक खेलने का डंडा था, डंडा इज अ स्टिक, लॉन्ग स्टिक, उसमें बांध लिया. झंडा तैयार था.